khona ezi-viral, zibe khona ezi-parasites, zibe khona ezibangelwa kukushokocekwa kwezakhamzimba apha emzimbeni ekanye egazini. So singabalula ke zibe ninzi izifo. Kodwa ke ndithathe ezona zike zacommon okanye ezithi zihlasele kakhulu badla ngokuziripota amafama nesithi thina sihlangabezana nazo. Eyokuqala isifo esithi sihlangabezana naso sisifo abasibiza ngoba yi-lumpy skin disease. Eso sifo sona siye sithi usibone ngokuthi kudumbe udumba apha efeleni kubekho into ezingamaqhuqhunya, ifika ingathi ine-lumps inkomo le apha emzimbeni, umzimba lo wonke. Then sibe nayo into esiyibiza ngoba yi-black quarter okanye black leg. Yona ke iyathanda ukuhlasela phaa ematholeni, iinkomo eziyazincinci zisanda ukulunyulwa okanye nxa ziphuma ebutholeni zisiya phaa ebunkomeni. Sona ke uye usibone ngokuthi xa uyixhelile ufike inkomo le ingathi nezivubeko okanye ingathi ibitshisiwe, ufike inyama le ifemnyama okanye ingathi nditshiswe lilanga. Inkomo ngenye ixesha uye uyibone ngokuthi ityhafe, okanye uyibone ngokuthi ibe nefiva, okanye uyibone ngokuthi idunjelwe zizihlunu, ufike izihlunu zidumbile. Sisifo ke sibizwa ngoba yi-black quarter. Sona ke siyakwazi into yobana xa uthe wakhawuleza wasiqwalasela ube kanti uza-overdosa ngento enepenicillin. Alright. Uba ngaba awuthanga ke ube walifumana ithuba, sona siyakwazi ukuthi sithinteleke. Uyakwazi ukusithintela ngento ebizwa ngoba yi-TryoSure. Uyasithintela sona esasifo. Ndidla ngothi ke ebantwini prevention is better than cure. Sure. So kungcono into yoba uthintele kunoba unyange, because kuduru okanye kunzima ukunyanga ngoba ngenye ixesha uye ungaziboni iimpawu, udibane nesilwanyana sakho sifile. So siyakhuthaza into yobana sithintele. Sizoba naso isifo esisibiza ngoba yi-anthrax. Esi sifo ke sisifo esiye sithi xa sifikile kubekho ingxaki enkulu, because singubhubhane siyabulala, siyakwazi ukuwubulala umhlambi okanye umhlambi wakho uphela. Ngoba sona iimpawu siye sizibonakalise ngazo, siye sizibonakalise ngokuthi njengoba benditshilo ndisithi iyakhawuleza inkomo ife. Inkomo efileyo ke uyawuthi ukuyibona ngokuba iphuma igazi elimnyama kwindawo yonke enomngxunya. Xa ndithetha ngendawo yonke enomngxunya, ndithetha ngeempumlo, ndithetha ngomlomo, ndithetha ngeendlebe, ndithetha nangendawo leya yokutholetha nangendawo yokuchama, yonke indawo enomngxunya iye iphume igazi elimnyama. Sona ke siyosulela nasebantwini, siyingozi. Kuye loo nto kuye kuthiwe xa ubona iimpawu ezinjalo fowunela ugqirha, okanye ungayivuli ikhakhasi, unxibe izinto zokukhusela xa uzoyibamba loo nyama ifileyo, ungayityi, ningayihlinzi. Kungcono iyotshiswa ngoba xa uyingcwabile iyakwazi ukuspreda apha emhlabeni. So kungcono into yoba yona inantsi ke uyoyitshisa xa usoyibonile okanye xa uyikrokrelayo. Nayo uyakwazi ukuyithintela ngeyeza elibizwa ngoba yi-TryoSure. Iyathintelwa ke nayo. Kunzima ke ukuyibona ibe ithathe ixesha elide isaphila. Amaxesha amaninzi ziyathanda ukubonakala sezifile. Sibe naso isifo esisibiza ngoba yi-brucellosis. Esasifo ke sisifo esithanda ukuzibonakalalisa ngokuphunza, ingakumbi xa kuthiwa iinyanga ziphezulu. Iinyanga eziphezulu ke sithetha ngoba seyikufitshane ekuzaleni. Loo nto leyo inayo kunzima into yokubana uthi inzima ukufumaneka kwa ivaksini yalaa nto. So kuye kuthiwe iinkomo eziye zabonakalisa ezampawu mazikhawuleziswe okanye mazihlulwe emhlambini ziyothengiswa, ngoba xa ithe yadibana nalaa ngxaki akululanga into yobana yohlukane nayo. Iyakwenza loo nto mhlawumbi iminyaka ilandelelana. Enye yeempawu zeso isifo kukuba ithi xa inantsikile, xa izala ingawukhuphi umgcantsi. Ngelinye ixesha xa inesasifo siyayichaphazela ingakwazi ukuzala ibe infertile. So ithetha ukuthi loo nto uzoba nedlolo,
abanye ke bathanda uyigcina athi hayi le nkomo yayike yazala nje mhlawumbi inoba itsityiwe yinkunzi, kanti hayi ayitsitywanga yinkunzi, ichatshazelwe sesasifo. So funeke ke uyiqaphele ke isifo esinjalo into yobana njengoba ingazali yake yahlangabezana nengxaki enjalo na ngaphambili. Alright, masibaleke siye evenkileni Mr. Giyani, ndingakuphazamisanga tatam. 0725145381 xa igqiba uMr. Giyani ungathumela nje umbuzo wakho okanye nje uhlomle kulo mba esincokola ngawo ku-0725145381 useVukani Community Radio. Sonke siyabazi oomamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Usakusindwendwela nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye itext iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Uyotshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Utheni ungekayamkeli i-friend request yam? Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava. Awugcwalisi forms, ii-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayele *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. Wamkelekile kwezolimo kwiVukani FM nozalapha. Masiyenze beyi-26 ke imizuzu ibethile intsimbi yesixhenxe Vukani Community Radio Station. Siyakwamkela ke wena mfama osanda usijoyina enkqubeni, uhle naye uzalapha host behind the mic de kubethe ke intsimbi yesibhozo, kodwa ndihamba ndiyedwa namhlanje. Ndinaye ke uMr. Giyani osuke ke phaa ke eLuvo Sharing Contractor. Sidakanqa ke umba ke wezifo eziye zichaphazele kakhulukazi iinkomo kwaye ke nendlela ebalulekileyo anothi umfama athintele ngayo. Mr. Giyani, masiphinde sinikele kuwe tata. Okay, mandibulele kakhulu umsasazi. Besiphuma phaa kwi-brucellosis sizidakanqa ke iimpawu zayo zoba kukungazali, Yes. xa ithe yahlaselwa, nokuba ingakhuphi imigcantsi ngelinye ixesha kuye kuphuma isibeleko. Ngenye ixesha ilahlekelwe lithole phambi koba izale kaseyinyanga kanye zisondele into yoba ibeleke. Sizoba nesifo esisibiza ngoba yi-mastitis. Esa sifo sisifo esixhaphakileyo ke kwezaa nkomo zisengwayo zasederi. Iye ibe khona ke nakwezi inkomo zebeef eziye zibe namathole. Sona esiya isifo ke siye sibonakale ngokuthi ibele lidumbe, ufike liqinile lidumbile, ngokuthi inkomo yehlise izinga lebisi ibikade ilivelisa, Sure. ingavelisi ngokwesiqhelo, idrophe kwi-production yayo. Libhlungu kakhulu ke elabele, uyayibona nangoba nzima uhamba. So esa sifo ke sona indlela onosipreventa ngayo kukuthi ube lucoceko, i-hygiene. Alright. Ngatsho into yoba kuhlale ku-clean, uliclean ibele xa uzowusenga, xa ugqiba usenga, naxa ibona into yobana kwindawo enodaka uthanda into yoba ngalo lonke ixesha inkomo yakho icocekile. Yona ke ukusinyanga ungasebenzisa iyeza abalibiza ngobana yi-Maxitet 23%, no 13.5%, because ingakumbi kwezi zisengwayo zisengelwa ibisi, because kaloku xa uzofaka u-long acting izawuthetha ukuthi loo nto uzawuhlala ixesha elide ungasengi. So u-short acting noko uhlala ixesha elifitshane, uyakwazi uzitofa ngayo ngomlinganiselo ke ubhaliwe phaa ebhotileni. Sibuye sizoba naso isifo ebesibiza ngoba yi-foot rot. Esa sifo ke sixhaphakileyo xa kunetha imvula sokuqhwalela. Sona ke kuzoye ke kubole iinyawo ezi, okanye kukhona ibacteria ehlala phaa emgqubeni eye igqobhoze phaa ezimpupheni, ingene ibheke phaa emongweni. Ibhlungu kakhulu lo nantsi ke eso sifo eso. Uyawufika inkomo inyabile, idunjelwe zimpupha, inaso nesimele ingathi bekuhlala iinkukhu kuloo ndawo. So sibhlungu kakhulu eso sifo. Sona ke siye sincedwe nge-antibiotic, okanye uhlambe okanye utrime iimpupho eziya, then uzihlamba ngento ekuthiwa yi-foot bath. Uba amafama I think bayayazi laa nto kuthiwa yi-foot bath, siyisebenzisayo ukucoca okanye ukuhlamba impupho eziya zenkomo, nokuthi ugcine isibaya sakho
sicocekile. Ndiyayazi into yoba amafama ayathanda ukugcina umgquba ude upake umgquba besithi balungiselela into yobana kufudumale isibaya esiya. Kanti ngelinye ixesha ke abafudumezi isibaya baqokelela iintsholongwane eziya zenza izifo phaa Oh. ezigusheni nasezinkomeni. So kubalulekile ngalo lonke ixesha usoloko isibaya sakho emveni kobusika ube kanti uyawukhupha umgquba uyowugalela egadini, ngoba uluncedo kwawona laa mgquba xa uthe wawukhupha wawusa egadini. So inkomo yakho xa seyihlaselekile ke ungayihlaba nge-Maxited 23%. Ukuthintela ke ungathintela ungablock treater naye u-Maxited 23% because iyasebenza nayo ublock treater because ayinaye uthintela engowayo ojongene nayo ingcakasana. Then sibe nesifo ke esiconfuse kakhulu amafama. Esi sifo sithanda kakhulu ngelaa xesha lokunetha kwemvula. Esi sifo siyibizwa ngoba yi-3-day stiff sickness. Bathi ngesibhulu ngu-Driedag. Elaa gama ka-Driedag ke ngulaa 3 days. Okay. Inkomo ke iye ime for 3 days i-stiff, ayikwazi utya, ayikwazi umuva, ime ndawonye. Sure. Eso sifo ke siye sibonakale ngoba njengoba benditshilo ndithi inkomo ima endaweni eyi-1 for iintsuku ezintathu, iba nefiva, nezihlunu ezi ziyaqina, okomntu lo unenkantsi okanye okomntu lo unemikhinkqi, then ingakwazi ukuhamba, ingakwazi ukumuva, ima phaa, ungafika wenze nantoni na uyithandayo because izawube imile. So i-treatment onoyithi uyinike yona yi-drug ebizwa ngoba yi-anti-inflammatory. So uyinikeza yona, ngapha koko uyakwazi ukuyiyeka ungayinyanganga, izawuzinyanga emveni kweentsuku ezintathu. So siye sithi ke abantu mabangayiphazamisi, bangayiqhubi, bayiyeke ime phaa. Emveni kweentsuku ezintathu uzawudibana nayo seyihamba isitya phaa. Umntu othuka into yoba hayibo laa nkomo ngoba inengxaki, inoba iye yaphelela phi, inoba ibiyintoni, izeke ke ingulaa 3 days stiff sickness. Then sibe nazo ke izifo ezibangelwa ngamakhalane, ezinzawungena kuzo ke zibangelwa ngamakhalane, nezixhaphake kakhulu ngeli xesha lonyaka, nezibulalayo, ezizigqibayo imfuyo zethu. Ezi zifo ke siyakwazi into yokubana zithintelwe okanye zinqandwe phambi koba ube kanti ziyabonakala. Isifo sokuqala esawuthi sithethe ngaso yi-heart water. Isizathu soba sibizwe ngoba yi-heart water, senza amanzi phaa entliziyweni, Okay. naphaa engqondweni, naphaa eziphungeni. Ezo ke ziimpawu uthi uzibone ngazo. Esi sifo ke siyi-heart water senziwa likhalane. Ikhalane liye lihlale phaa enantsikeni esikhumbeni, then lifake ipoison phaa esikhumbeni. Laa poison ke iba yiyo ehamba ityhutyhe umzimba, isitya ezaa nto kuzenza igazi into yoba libe bomvu, ihlasele phaa. Then yenze ke ngoku amanzi emzimbeni, laa manzi ahamba ayofika phaa entliziyweni naseziphungeni nasengqondweni. Sona ke esaa sifo uyakwazi into yokubana usithintele okanye usiblock treate ngeyeza belibizwa ngoba yi-Maxited 23% okanye LA. Sibuye sizoba okanye funeke ube kanti udiphile Okay. ukunqanda elaa khalane lenza laa nantsika esi sifo sithetha ngaso. Iyeza ongadipha ngalo ungatofa ngeyeza libizwa ngoba yi-Ivamax Platinum. Ungatofa okanye ungadipha ngeyeza elibizwa ngobana yi-Supertraz 25% okanye 250. Zizinto ezisincedisayo ke ukubulala okanye ukuwisa amakhalane. Then sibe nayo, ndibize i-heart water, sibe nayo umanza bomvu. Sibiza ngoba i-red water yona, into bangela into yoba ibizwe ngoba i-red water, inkomo eneso sifo ibona ngokuthi ichame igazi okanye ichame umchamo obomvu. Okay. Okanye ichame umchamo ofuna uba brownish. Uyibona ngokuthi ibe nefiva, then ibe nee-pale gums. Nayo esaa sifo sibangwa likhalane. Ikhalane eliye litye nazo ezaa nto zibomvu zenza igazi libe bomvu. That is why ubona ke ngoku ichama laa mchamo ubomvu. Sona ke isifo siyathanda kakhulukazi ukuba phaa kwiinkomo esele zindala. Ngoba kaloku inobangela sibe kwezaa nkomo zindala ngoba iinkomo ezindala zona umzimba wazo
uyathanda into yoba ufudumale and zinomzimba omkhulu wokwazi ukufihla amakhalane. Naso ukwazi uthi uze ukwazi ukusinceda okanye ukusinqanda ube kanti uyadipha rhoqo ngokulandela iprogram. Siye sithi ke abantu babadiphe fortnightly, umuntu adipha atsibisa iveki aphinde adiphe kwiziveki elandelaleyo. Uyadipha naso, udipha ngeSuperTress, uyatofa nge-Ivamax Platinum, then uyadipha nangeyeza abayibiza ngoba yi-Attila eligalelwa apha emqolo. Liyakuncedisa kakhulu. Ukanti yona uyathintela ngeyeza abalibiza ngoba yi-Baybex. Uyathintela ngeyeza abalibiza ngoba yi-Red Neil. I-Red Neil ke yona ke ithintela only umanzi abomvu lo kuphela. Kanti yona i-Baybex iyangena nakwisifo senyongo esi ndizawungena kuso ngoku silandela esi. Ukanti ke uyatofa nangayo i-Maxitad 23%. Ukanti kwinkomo eseyilelo uyayifaka u-13.5 we-Maxitad. Sibe nesifo esisibiza ngoba yi-anaplasmosis okanye gall sickness, isifo senyongo. Sona ke naso sisifo esibangwa likhalane njengoba ubundivile ndisithi la ezi zifo ndithetha ngazo zizifo ezibangelwa ngamakhalane. Naso sibonakala ngoba inkomo ibe nefiva, ibe pale, amehlo wayo abe yellow, ibe weak, iluze iweight, ibe ndlongondlongo, ingafuni ukubona abantu, be-aggressive. Xa idibana nomuntu ufumaniseke uba abanye abantu iyabaleqa. Izeke ke inalo sifo sibizwa ngoba yinyongo. Eso sifo naso ke uyakwazi into yobana udiphe ukunqanda la makhalane, udipha ngeza diphi bendizikhankanyile ngasentla phaya. Uyakwazi into yobana ufake i-Maxitad u-13.5 okanye u-23% ukublock treater. U-23% mafama ngu-long acting. U-long acting ndithetha ukuthi iyahlala phaa egazini ixesha elide. So ithi loo nto le nto ndisithi block treater, ka ublock treater ublock treatela into yobana ze ihlale ihleli ixesha elide emzimbeni. So yiyo loo nto ndisithi funeka usebenzise u-long acting ka ublock treater, awukwazi ublock treater ngo-short acting. Sidlule sizoba nezifo esizibiza ngobana zii-worms. Zikhona into esizibiza ngoba zii-internal worms. Ingakumbi ndizawugqila ke ngokweza lapha ebusika ezingunobangela okanye ezingubhubhane okanye ezibulala imfuyo yethu. Sinayo intshulube esiyibiza ngoba yi-liver fluke. I-liver fluke is divided into stages. Sikhona esa stage sobuntwana esiya sivukuza sitya kakhulu isibindi phaa ezinkomeni. Ufumaniseke into yobana isibindi uthi uyawuyichela inkomo, ufike isibindi esiya sigqobhokile phaa ngaphakathi, ingathi besifakwa icingo okanye ingathi bekukho into ehamba phaa elicingo. Leyo ke siyibiza ngoba yi-liver fluke. I-liver fluke iyanyangeka, ingakumbi ka isikwesa stage sincinci. Likhona iyeza elikwazi uyuzibetha zonke ezo stages elibizwa ngoba i-Trinex Plus. I-Trinex Plus iyazibetha zonke izi-stages. Kubalulekile into yoba kuthi xa kuqala ubusika amafama ube kanti iinkomo zakho uyaziseza ngeli yeza ndigqiba ukulikhankanya ukulwa ukulwa nale ntshulube igqobhoza ibulale isibindi senkomo. Ukanti i-Trinex Plus ikwaphinde izibulale nakwesa stage sobudala. Limnandi ngaloo nto lona eliyeza into yobana anqabile amayeza aye abulale zonke izi-stages. Ukanti ngeli xesha lonyaka okanye xa kuphela ubusika siyakhuthaza into yobana abantu basebenzise iyeza elizawubulala ii-stages eziya zindala because seyimatshorishile ngolaa ntshulube, seyindala. So ufika ke ngoku ipha esibindini seyisimoshile ke ngoku ihleli phaa ngaphandle esibindini. Ithi loo nto ungatshintsha ke ngoku usebenzise iyeza elibizwa ngoba yi-Livox. I-Livox yibulala kakuhle kakhulu xa sele inantsika seyipha indala. Sibuye sibe nayo intshulube esiyibiza ngoba yintshulube yapha esiswini, intshulube abayibiza ngoba yi-chronical fluke. Ndike ndiqaphele into yobana abantu xa bezixhelile iinkomo apha ebusika befika kukho laa nto ezaa ntshulube ezarhorhotya izibomvu phaa esiswini, bayathanda ubhidisa besithi yinto encedisayo ukucola
isisu okanye ukucola ukutya okupha esiswini. Okay. Babe phofu ke bebethwa kungaqondi nokulahlekelwa ngumqondo ongayazi into yobana Mm. yintoni kanye le badilishana nayo. Laa ntshulube ipha ezarhorho zibomvu zintshulube ebizwa ngoba yi-conical fluke. So lam eliyeza bendigqiba ukulikhankanya ngasentla Mm. elibizwa ngoba yi-Livox liyayibulala i-conical fluke. So xa usebenzise yona ubulala into ezimbini, ubulala la liver fluke uphinde ukwabulala ne-conical fluke. Mm. Then sibe nayo intshulube esizibiza ngoba ziintshulube ezimsundululo, iintshulube ezibizwa ngoba zii-roundworms. Zona nazo ii-roundworms ziyaxhaphaka nazo apha ebusika. Ii-roundworms ke ziziintlobo ngeentlobo, kodwa eyona roundworm endizawugxila kuyo yi-roundworm esiyibiza ngobana yi-wireworm Mm. ehlala phaa enjekeni ethi igqobhoze ufika injekele yayo xa uyiqhelile ingathi ibikuthathe inaliti yamane ichochwa ngenaliti. So iyingozi kakhulu. Nayo inkomo ethe yahlaselwa yilaa nto uyibona ngokuba ibe pale. Xa uyijonga apha ezinkopheni zamehlo ufike bungekho pink okanye bungekho ingengolabomvu qhelekileyo, then ifuna ukuba mhlophe. Ithetha ukuthi ikhona into esisifunagazi phaa esiswini etyayo phayana. So yona ungayitofa inkomo ethe yahlaselwa yiloo ntshulube, ungayitofa ngeDoraject, ungayiseza kwangayo i-Livox le bendigqiba ukuyikhankanya because iyabulala nayo phaa kwii-roundworms. Ungayiseza nangalaa Trinex Plus, nayo iyayibulala i-roundworm le. So zizifo ke mafama ezi-common ezinkomeni zethu, ingakumbi ngeli xesha lonyaka. So amafama ayabongoza into yobana ngalo lonke ixesha mawuzilandele ii-programs. Bendinqola phaa egrupini ndisithi xa ubona ingxaki ikwamakhelwane sucinga uba fanuba wena usindile. Sure. Yazi into yoba xa ikwamakhelwane nawe Ifikile. awusindanga ifikile kwakho. So ndiyithi ke mna ke isilumko sifunda kwiimpazamo zabanye abantu okanye Sure. kwii-problem ezithi zihlasele kwabanye abantu. So yiba sisilumko, ungafani nabantu abafunda kwizinto ezihlasela bona. So ngokuthi ulandele iprogram uvaccinate uyakusinda ezingxakini zezifo. Sure. Ulawule ii-ticks, amakhalane, ulawule nee-flies nee-mosquito because ingakumbi ngeli xesha lokunetha kwemvula njengoba kuzothwasa ihlobo, zizinto eziye zibe common kakhulu ngelaa xesha. Iinkomo ezifikayo okanye ozithengileyo zigcina separate kude kuphele mhlawumbi into engangenyanga, uzigcine kwikhempu yazo. Laa nto kuthiwa kukwarentayina. Ingakumbi ngoku kukho esi sifo sithi kuthethwa ngaso kakhulu, isifo se-foot and mouth disease. Isifo akuba siyabulala. Sure. Ndifuna ukuyicacisa loo nto into yoba esaa sifo asibulali, kodwa eyona nto ebulala iinkomo zethu sisulela mos ezi zilwanyana zineempupho ezivulekileyo, igusha, ibhokhwe, inkomo. Igusha ke nebhokhwe baye bathi zii-carriers, azikhawulezi zona zosuleleke, kodwa ezona zosulekeleka kakhulu ziinkomo. So eyona nto ibangele into yobana zibe kanti ziyafa kukufika kwesaa sifo ube kanti awuyilandelelanga iprogram le yodosa. Xa sifika kukho ezi ntshulube okanye ezi zifo bendizikhankanya ngasentla, kulula into yobana siqubule okanye sibulale because zona esi sifo sihlasela amajoni omzimba. So uba sifike ke ngoku amajoni omzimba e-weak sizawuyibulala. Obviously xa se unentshulube it's either yintshulube yesibindi okanye yintshulube yesisu okanye yintshulube yamathumbu, ithetha ukuthi ezaa ntshulube zihlasela nazo, zihlasela amajoni omzimba. So xa kufika nayo le into zisihlasela amajoni omzimba, definitely inkomo yakho okanye izawufa ngenxa yento yoba amajoni omzimba awekho sezingeni lokulwa. So ithi loo nto wena ukulindela okanye ukuhlala uchobile, iinkomo zakho uhlala ubhusta i-immune system ngokuthi uthenge izakhamzimba, into ezifana neeprotein, nee-vitamins, nee-minerals, utofe iinkomo zakho ngalo lonke ixesha usalindele, because i-vaccine yaso sona ikhona but kumane iphela, kumane kunqamkwa. So amafama ke ngoku ndingawabongoza kwinto yobana ahlale enyusile izinga
lamaqondo wenansi kwezakhamzimba phaa ezikomeni zabo ukwenzela into yobana basinde bangabhujela bathi kubhubhisa esi sifo kube kanti bazibhubhisa ngokwabo ngokuthi bangazikhuseli. Wow. Oh, inoba idayari igcwele mafama ngekhe information engaka. Asiyabulela kakhulu Mr. Kiane. Masiyenze kube yi-17 imizuzu ngaphambi kokuba kubethe intsimbi yesibhozo eVukani Community Radio Station ku-072 514 5381 usevukani Community Radio. Ungakwazi ke ushicilela i-VN yakho phaa ke kuWhatsApp ku-072 514 5381. Uyakwazi ke nosalela umnxeba 072 514 5381. Izifo ezihlasela inkomo, sincokola ngaloo nto namhlanje, izifo ezihlasela inkomo kwaye yeyiphi indlela enothi ke amafama athintele ngayo. Masibambe umphulaphuli 072 514 5381. eVukani molweni. Molweni sisi Msasazi. Molweni tatam, ninjani? Khona sisi sonwabile njani na? Siyaphila inkosi Natakhona. Sisi mani